Nos ta aki nan awe na Roadside Cafe pasobra dia 1 di sèptèmber nos ta bai tin e di shete edishon di Boton Walk and Run. I e biaha aki un edishon tiki mas speshal. Pakiko? Pasobra esaki ta bai bira e Casper Edition, esaki ta bai ta un edishon úniko i pa promé biaha i kual ya kaba e akohida den e pueblo a bira bo bisa uno inkreibel e reakshon ku nos a haya promé ku e dia di awe kual ta registration day e ta hopi hopi zuiver. Danki na un i tur ku a kaba inskribí i ta na kaminda tambe pa kinan pa paga i tambe sigur in advance si abo ta bai bin e boton walk around. Thank you pa hasi esfuerso aki. Danki pa sali di bo kas i kontribuí na un evento ku nos hasi no solamente pa e koredónan pero pa e muchanan i e aña aki ku un otro edishon nobo e 65 pa 70 aña kual nos ta bai yama nan e Boton Special. Bon, e motibo tras di esaki ta pa nos por keda organisá Boton Walk Around un aña mas tras di otro i tambe sigur e plaka ku wòrdu rekoudá ta bai ta. Tin un parti ku DJ ku ta bai ta parti di mi performance, mi paña i tur esena pa loke ta bira Kaizen Sokomonoark aña 2025. E ruta ta un ruta hopi challenge, hopi sero. E ta sali praktikamente for e veld di Olympic na Maria Mai. Anto nos ta koe direkshon links, bo ta djis keda links tur kaminda. E tin hopi sero, e ta hopi challenge. I pa inskribí bo por bai riba Patrishi Sport òf riba botonrun.com. Einan bo ta hasi bo inskripshon. Si bo paga online of si bo no tin nada di hasi awe, bo por pasa libremente na Roadside Cafe anto hasi bo inscripcion. E aña aki nos a introduci Kids Run, ke muchanan di 5 pa 5 aña kaba bin ariba por participa te na mas grandi di 65, 70 bai ariba. Anto algo ku nos a habri aña aki ta yama un boton special. Boton special ta e adultonan di 65 plus lo wòrdu premiá den promé, di dos i di tres lugá den nan kategoria. Mi kier a invitá koredornan, kanadornan pa forma parti di e kareda ku ta bai tin na Boton dia 1 di sèptèmber. E ta un kareda hopi dushi, hopi challenge, e tin poko sero, no ta parti naturalesa den dje. Ya, esei bo por bai spera di e kareda na. Ami a kumsa kore aña 83. For di aña te awor ki ainda mi ta bezig ku korementu. Ke men mi ta mi tin basta aña den e deporte aki anto loke mi por bisa mi ya deporte bo wak e bon el bira grandi ultimo añanan. Hopi partisipante ta do mee kual ta algo hopi positivo pa nos pais Aruba ke men ta great pa wak mas por join den e caminata cu coremento na Aruba aki. Nos a bin den colaboracion e aña aki pa make sure cu e carera di Boton Walk and Run cu ta un clasico sigui continua den e añanan. Dus manera bo por wak nos a honra Ozzy Tromp cu e bib number un. Aruwak a haci evento pa hopi aña. Te de laatste dos añanan Too Fast For You a haci. Y awoki nos ta bay yuda make sure cu e evento aki continua pa e siguiente gruponan tambe por enjoy. Y tambe nos ta bay manera menciona caba ta bay trece adicion di muchanan. Hasi un evento ku ta bai keda pa hopi aña mas pa bini.